of suffer, all the nights in vain. Tiny light in the distance, could it ease my pain? Is this real or I'm dreaming? Something tricked my mind. Nemyslíš si, že už to trocha preháňaš? Len čo prídeš domov, sadneš za tú bedňu a neodlepíš sa od nej, ako je deň dlhý. Radšej, keby si mi tu s niečím pomohol. Nie, ty so mnou neprehovoríš ani slovo. Aspoň keby si z času na čas po sebe umyl ten riad. Kebyže viem, že za tou bedňou budeš tráviť celé dní, nikdy by som ti ten krám nekúpila. Počkaj. Vynies aspoň tie smetí. Tak dobrý. No? Kde si, OMG? Však si sa mali len najesť. Makaj ku kompu, lebo dorobím ten quest sám. Veď hej, len matka chcela, aby som ešte vysypal smeti. Nie som tam. Dávam ti ešte minútu, švíhaj. Čau. Hej, idem. Čau. Zdrav, můj pane. Konečně se střetáváme, můj pane. Čo tu robíte? Čo ste... Veď ty si Brusinka, ty si Neo, vy ste moje postavy, jak to je hra, ako si sa sem dostali? Plníme tvé příkazy. Mnohokrát si nás žádal o pomoc ve tvém světě. Jsme tady, abychom ti sloužili a ochraňovali tě. Lol, ale ja som vás sem nevolal. To muselo byť asi to CDčko, alebo čo? Ja som nič také nechcel. Hovoril si niečo, Peťo? Prečo máš za mnou? Nepřítel! Brusinko, připrav se k boji. Peter! Každou chvíli může tyto vrata prolomit. Hej si prestaň, musím vás niekam skryť. Dnes si láskavo odemkni tie dvere. Vidí tam fotiť pani Muk. S kým si sa to tu rozprával? Čo to bolo za hlasy? S nikým, to si musela počuť, ak som sa asi na ventrilo s kamarátmi rozprával. Choď prosím ťa preč, mám rozhovený, uprostred dungeonu sme, choď. Čo sa chováš tak divne? A prečo sa tak krvopotne opieraš o tú skriňu? Máš tam niekoho? Koho by som tam mal? Nejakú babu? No určite. Ukáž, nech sa kútne. Ale však tam nikto nie je. Vidíš, ja som ti to hovoril, môže ísť teda, nie? Peťo, ja neviem, čo sa to s tebou dnes deje. Ale som rada, že so mnou aspoň komunikuješ. No dobre, ale teraz už choď prosím ťa. Fakt na mňa čakajú. Prejde ťa to vôbec niekedy? O, pane, jsi mocnější, než jsme mysleli. Porazil si nepřítele úplně sám, bez pomoci. OMG, prestaňte s tým. Ako vás dostanem späť?
Abychom se dostali zpátky do hry, musíš ji jednoduše dohrát. Ty sám si chtěla tu hru vždy dohrát. A teď k tomu máš příležitost. Jsi jediný, kdo nás dokáže dostat zpět. Ale ta hra se dohrát nedá. MMOčky prostě nemají koniec. Každá hra se dá dohrát, pane. Jen možná nevíš, jak na to. Na to, aby si dohrál do úplného konce, musíš hrát tak, jako nikdy předtím. Musíš se stát její součástí, pane. To má být jakože jako vy? No nie. Mně se na tomto světě žije celkom dobré. Choďte někam preč a najděte si jiného závisláka. Mě nechajte na pokoji. Promiň nám to, ale jsme tady na tvou žádost. Nemůžeme tě opustit. No to asi ťažko. Já vás tu fakt nechcem. Dajte mi už láska o pokoj. Čo? Vy? Čo tu robíte? Ako si sa sem dostali? Nemůžeme tě opustit. Ty jsi nás stvořil. Jsi náš pán. Nikdy tě neopustíme. Jsme tady jen kvůli tobě a pro tebe, náš pane. Vy tu v skutočnosti nie ste? A ja si vás jednoducho nebudem všímať.